Bekkuno sidu juju siddigol umung Changma baledi hospanalloi. Aro ecche ekko nuo video loi elung bab-bei ma-bonno sidu. Ecche hodan olode Buddho dhormor niyome ba Buddho dhormor sikker doge ama monan hindokke ona usit, hono ekkan agatte somoy ele, agatte somoy hindokke mane tough times, dosso difficult situation, jemon bile communal tension, maramari, hena heni, rini rini, juddo, ecche nanakkan guli barot nanakkan soler, se solat Buddhist niyome ama monan hindokke stage-ot thona usit. Iyen hobatte judi sele ikko Bhogoban Buddhor Pali hoda ekkan age, se hodagan doi mui ejje mor speech sommi ai, video speech ar handi guribatte jangor. Sotto nirban dhormo, santi dhormo hoj peye Changma bab-bei loge ma-bon lok. Bhogoban Buddho hoyede ta hodat, "Satihi bhikkhave kayena manassa samavattati." Tar mane, ami judi mindfulness ole, mane monan ekdom mane ekkan jagat dol guri nirob gurinei judi ami thoi palle, sene amare, ama heyegan, ama monan olor gurinei guri thoi de, santi gurinei guri thoi de. Te bab-bei loge ma-bon lok, jokke nahi hono ekkan amar tension ebo, hono ekkan trouble ebo, difficult situation ebo ama idu, seni normal, haron sanye ghotona ele amar dor eje, rag eje, sindi eje, bhabona eje, iyen normal, natural, sini hamakkai munisoror eje. Hintu judi ami Bhogoban Buddhor sikker doge mindful aro calm judi practice guri jani di oi, ami sokkene dol, clear gurinei guri gom ekkan siddhanto loi pari. Buddhor sikke, Buddho hotte tumi jedok bej babo, jedok bej tension goro, sedok bej tomar sidu good choice tumi loi no pariba, dol ekkan siddhanto loi no pariba, guriyo no pariba. Senottei hojpanar Changma bab-bei loge ma-bon lok, Bhogoban Buddho sigeyede, amare sikke di jeyede olode amar sob somoi nitto calm aro careful mind ona. Ekkore nirob aro sob somoi gumottun jakki jagorito mon bola ona. Iyen olode amar best rokke guriyebo, best protector bo. Tar haron olode ami sanye solat sorgoro aja guri no pari, sanye solat song somajje aja guri no pari, sanye solat hono hissu ekkan aja guri no pari. Te nijor jinghani nije protect gorana Buddho hoye. Hitte holen sotrota ole sokke juddo oi. Jemon ei je Chittagong Hill Tracts-ot amar Changma bab-bei ma-bonnor birat Facebook-ot judi mane scroll golle tara hoda udi ek jat sip puri. Senotte Buddhor hodar doge olode ami je hono munissore jar jinghanite hoj pai. Ami amar jinghaniyeni hoj pei jogon, ami amar jinghaniyanire ami doye guri jogon, amar nitto amar mane aware tha puribo Buddhor doge, hon lokke hi oi, hono thik nei. Te senottei ek dagi amare maribatte ami tarare marana hoda bad, ami mara hei. Mara hei de haron olode ami careful noi, mindful noi, aware noi. Iyen olode mo hoda noi, Buddho hoda. Hono ekko sotrottun judi ami bajibette sele, hono ekko sotroi amare akromon guri no parok, hono ekko sotroi amare guli guri no parok, habi no parok. Sanye bola judi obatte sele jinghaniganore sip purile amar nitto mindful, careful aro sanye onei oi nijere nije be your own protector. Jen hoye Buddhoi, sanye guri nijor acchoroi daribo, nije acchoroi o puribo. Ami haro jono aja guri nw paribong sanye solat. Jokke ami jagorito thebong, jagi thebong, santiye thebong, ami nijere nije ekko gom somajje ekko banei paribong, gom ekko protector banei paribong. Tar mane nijor protector nije ona sanye solat. Te mui degonge amar je hono Changmar jodi ghotona ole ami sangadik haba hei, guli hei. Tar haron olode ami aware noi, jagorito noi. Aro ami ei mane forward noi, ami backward. Ecche nanakkan iye line-odi, guerrilla line-odi ok ar iye line-odi ok ai. Amar nitto olode mane forward mindset lagibo, backward mindset noi. Jokke nahi ami amar mindset-tan pijedi labanagan bojebong mindset-tanot, sokkene sotrune amare soj pene pijedittun guli mari paribak, pijedittun amare habi paribak. Senotte amar siyen no obatte amar lagette nitto jagorito thana, jagi thana. Gum gele, gum jana iyen hi bujeye? Gum jana bujeyede olode dei jana. Ami judi dei jedi oi, amare pijedittun nanakkan guribak. Siyen olode amar bhul. Senotte Changma song somajje lok, bap-bei lok, ma-bon lok, amar aro sangadik nijere nije doyel o puribo, nijere nije caring o puribo. Ami judi nijere nije doyel no oidi oi, nijere nije ami careful no oidi oi, aje sotrugune soj pene pei amare nanakkan guri jebakkoi. Iyen songsaror niyom. Te judi onyo jone judi ama ugure sangadik ragon de oi, aro amare maribette sande oi, amare hate goronde oi, sokke bej amar hinaidi doyel onei oi amar tha puribo. Iyen ekkan hoda, aro nana jone nanakkan hobak. Buddho hodalloi hinadi ami muri jebongoi. Hintu Buddho hotte doyelu sotrugunore doye gorana, doyelu gorana ne amare durbol no banai, amare bol pocche no banai. Aro ekbar hong, sotrugunore doye meye degana ne amare bol pocche ba durbol no banai. Tar mane, being kind does not make us weak. Being kind does not make us weak. Satte Buddho hotte, bap-bei loge ma-bon lok, ugu dori amare sene hi dede? Courage, sahos de amare to protect ourselves. Ami nijere nije ami rokke obatte amare ekkan mane protection de, aro amar community bore, amar jattore, amar somajjore singuri ekkan community de. Senottei amar nitto amar wisely tha puribo, ei gom gennoi amar ham gora puribo, aro hoda hode somoy amar hono ekkan ham gotte somoy ei rakkoi immediate mane decision noi ama idu ektal worse problem create oi. Senotte sanye communal tension ole ekkan dol ei gathering, gom concrete, gom gom manuchoi, geni guni manuchoi siddhanto decision loi lai se hamani gorana Buddho hoye. Te se bodoli ami hi guri paridi aro? Ami ek loge senor poidedi amar ham gorana, tare te mane ejal dedi gorana, aro stay united, ekotaboddhota guri thana, pijedi no lamana, mujungedi gurine guri thana. Moleyo mujungedi morana, piddi no morana. Mujungedi mole homedi hinguri mojjot siyen do debe. Pijedi uri judi morocche oi, tor hona macche tore siyen udi no debe. Senotte ene muribong, ene muribong, buk di morana. Iyen olode develop jado hoda, iyen olode bor bor jiun nahi anye fight guri urai, anye kosto bhog guri urai, ikkunu jinghanit tara suk gotton, dej peyon, madi peyon, odhikar peyon, sanye jador hoda. Mole buk di morana, pit di no morana, pit di no morana. Aje communal tension amar thebo, amar Changmagunor. Te monot ragebong ami amar safety aro happiness amar community, amar jattut mane ebode olode jokke ami mindfulness, calmness, kindness aro se loge togetherness jinisani judi thele, jokkene ami iyeni ei monot ragei paribong, ami je hono challenge ami face guri paribong, je hono challenge ami overcome guri paribong. Iyen universal truth, iyen Buddhor hoda, iyen develop jador hoda, song somajje lok. Te ecche senottei robibar je mai, ecche mui ekdigedi ek jat Bangladeshor obosta denedei duk do eje, duk deleyo se dugor somoyot se bej digun utsaho gurinei guri, sahos gurinei guri thana bile hoye Buddho, aro onyo develop jattune hoyon, boiyot lega age. Bekkun senottei "United we stand, divided we fall." Tumi gecche gurinei guri daro, ekota o, ekota judi ole doromoro ugure darei thei pariba, ar judi bak bak judi ode oi, tumi pijedi lamiba. Aje ama idu do ejo sanye dangor dangor toma dokke communal tension nei. Amiyo ei Bhogobanor ashirbade se bottai gom agi. Hoi no pare bobissot har hi oi, ejo song gom age idu Bharodot. Te toma sidu gom noi soler, se gom noi solette solat mane mo hodan olode agunon joler, agunon jolette solat mui gidali no dim, senotte jettur pare mindful and calm formula use gurinei guri ham goro. Dol strategy bano, brain-un use goro. Gom strategy judi mane use guri janode oi, je hono sotruttun jidi pare. Iyen universal truth, songsaror niyom. Bekkun suk thakko.